Link pali bu sarang no rang salo bu matia pal link matia pali ro horo oro fridge kaisa toma bo fridge bo palka cerani cycle no bo pali bo rang salokka gas cylinder bo pali rang salokka 그러니까 따로 이제 걸어서 탕문이니랑 이제 자가 좀이 팔작만이 어랑노 수공의리야 한테는 따보 에페르 카이르나다 에페르 카이리나 yang nayo abono ang ani bo biso tang thangai thanani ang nayo bo ano jisike pon khatipuron maranai khatipuron bo jisike pon marena an bo sama poria pok pok ung kalai tongmani bini bo sano kale bo muni sukai telang thang tongkha ani bo sano ka sunchuklugo kosto mang obai ki mang toni siu 당는 커럽스 로기 뛰죠 ani bo sata khorong nai 커럽을 뛰죠 khorong nai tui jong nga tahu kan ini obus lewo thangkha nga tahu nang pori mak netan ni trai ko tak omang nih ke masa phasi aro kajak porimalia sela besang kelas sikcu kamani botti khaimi abo bosor kaisa ni school bill boria kunu guya mas burum boria khok japan dia ko je botti khaimani asuk khai to ni bo borong no hai ke mang satok pitok ke mang cetong matong Son Bondar Gabari Udaipur na Udaipur Wah yang nang thong orang ni je mani khani kaham bon joto bebag no bonogo khogit lang thang bai kya ku karo khoi cylinder